Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Skok, skok. Przechodzimy. Skok, skok. Przechodzimy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Skok, skok. Przechodzimy. Skok, skok. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Skok, skok. Przechodzimy. Skok, skok. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tyłem. Skok, skok. Przechodzimy. Skok. Raz, dwa, trzy, tyłem. Raz, dwa, trzy, cztery. Skok, skok. Przechodzimy. Skok, skok. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Skok, skok. Przechodzimy. Skok, skok.